It was the 17th of July. Andikho sure what caused the fire because first of all bendingekho apha, and as well as my daughter school holidays ebengekho naye, so thina sincedwe ngusista wam since that eve smoke eve sounds ezenzekayo. So izinto zam zatsha, ifriji yam yamelta, ne-microwave yatsha, ne-washing machine nayo yanyumnika ne-TV stand on the side, TV yam, sound bar zatsha, neempahla zam zatsha. Into zalahleka emlilweni zomntanam ziincwadi zakhe zesikolo ne-uniform yakhe yesikolo, ihlangu zesikolo. Like yena ngoyena mntu into zakhe zamoshakala zatshayo. Azange akwazi ubuyela elentuzeni esikolweni immediately because bekufuneka ndifune ndingene kwigroup yabazali ndizame ndifune abantu abanento zindala bamnike impahla, nasesikolweni funeke bandincedise bamnike extra books and all of that. I-experience yodila nabantu bakalumkani, I must say it was very seamless and effortless because the moment nda-engage nabo, they were very empathetic with me and bebesoloko bendifowunela benditshekisha uba ndi-right, yonke into ihamba kakuhle. Quick response yabo nto endayithanda because khange ndihlale ixesha elide. So iLumkani ayincedanga ihoki yam yodwa, incede ne-future yomntana because ngoku uyakwazi ukuya esikolweni, ndikwazi umthengela incwadi, ndamthela ne-uniform, i-future yakhe ayikho shattered. Sometimes ndiyasebenzela endlini, so ndiyakwazi usebenzela endlini peacefully because iLumkani indivusele umzi, and ndiyakwazi noncedisa umntanam nge-assignments because i-laptop yam ikhona. So iLumkani indiseve kakhulu because isave i-future yam, yasave ne-future yomntanam.